Także będzie pierwsza piosenka autorstwa Mirosława Jędrasa. Będzie to taka pieśń podróżna, ballada, można powiedzieć tragiczna, też tak z przymrużeniem oka wykonywana pod tytułem Plecak. Jakby źle stroiło, to proszę mówić, bo ja mam umowę. Zleciał mi plecak z peronu, jakże mam wrócić do domu. Leżę na torze czwartym, bez butów i w swetrze obdartym. Boli mnie łeb i kulasy, nie mam na bilet kasy. No jakże mam wrócić do domu, gdy zleciał mi plecak z peronu. Ja się z tych torów nie ruszę, bo obolało mam duszę. Bo jakże mam wrócić do domu, gdy zleciał mi plecak z peronu. Gdy zleciał mi plecak z peronu. Teraz nie wiem. Dalej jakaś piosenka czy kolega? Jak się rozkręciłeś ty grę? No dobra, to druga piosenka będzie taka troszkę piosenka pokoleniowa, szczególnie jeśli chodzi o młodsze pokolenie. Także jeśli chodzi o mnie, rocznik 91, to jeśli ja ją wykonuję, to ona ma taką specjalną wymowę. A tekst został ułożony przez Gaszyńskiego, przepraszam. Piosenka, muzyka Busienkiewicza. Jak zwykle zresztą? No a jak trzeba czerpać, to najlepsze. No pewnie. Kurtyna żelazna zapadła, zamknęli wszystkie granice. Mnie jeszcze przy tym nie było, choć znali się moi rodzice. Tu wolna Europa
daleko. Ja jeszcze byłem nieznany, na fajfy biegła Warszawa, na saksie na lasek grał czurek. Ja o tym nic nie wiedziałem, ja jeszcze nie byłem w ogóle, gdy Elvis szalał na scenie, Polanie do tańca grywali. Ja jeszcze byłem malutki, mnie jeszcze ludzie nie znali. W Łapickim się cicho kochały wszystkie dziewczyny dookoła. Ja o tym nic nie wiedziałem, nikt na mnie jeszcze nie wołał. Śpiewali głośno skarżowie, rzekł ich pędz i z kopyta. Nie wcale przy nich nie było i nikt się o mnie nie pytał. Szkoda, że nie znam tamtych czasów, tak sobie myślę i żałuję. Ale i dziś, gdy patrzę w koło, równie dobrze się czuję. Aj, szkoda, że nie znam tamtych czasów, tak sobie myślę i żałuję. Ale i dziś, gdy patrzę w koło, równie dobrze się czuję. A ile ci by?